Le hi dan, a lu lam, hi lam ngat cian, hi mai hi te. Khat a thei din ma. Tena a dei uh hi. Hi lai bangah tangthu hoih mahmah ve si. Tukum pen le mai kum ciangin ah Khup Topa Centenary kilawm ding ahih manin, tuma a laibu ka ngahte hihte tun a manphatna tun a kithei panpan hi na. Tuma khawng i lah hang bangmah kuaman thusim khol lo in ah, a hiang tun a manphat dan Khup Topa Centenary hun hong tun ciangin ah a manphat dan a kithei pan ahih manin ah, khatvei in ah Portland ah zong i ci bangin ah, kimkhawm in ei mi om teng tawh lak in ah ka en khawm uh a, a tangthu zong ka gen khawm uh a. Tua mah bangin tuni takin zong hih lai-ah a pai teng in ah i muh theih ding ci-in ah, hong kilak ahi a. Hih laibute pen 1989 kum in ah Switzerland ah MTh sin a ka om lai in ah research bawl in ah, hiah Tuiphum pawlpite i headquarter Valley Forge, Pennsylvania, Philadelphia, kha nih sung ka pai a. Tua sung in ah sangmangte tawh thu kiza in ah, ka kizak uh ciangin ah Cook tapa Danforth Cook kici New Jersey ah om in ah, tua in ah research bawl ci hong theih ciangin ah a pa laibu a kep teng hong pia in ah, ko zong a kimu hi lo, a man kei kiangah hong khak in ah, tua bangah hih laibute ka ngah ahi a. Hih laibute banah Cook Topa in a Lai Siangtho Thuciam Thak, New Testament, tua ama zat tektek Lai Siangtho pen ciamteh hi veng maw, i zikna khawng om hi veng. Tua khawng zong a kiciamteh, Cook Topa khut mahmah in a gelh, tuate khawng om in ah, tua pen hih lai khawng pua kei a si lo ngang in ah ka nusia. Tua ciangin ah vantung gam paina, Pilgrim's Progress kici pen amate zong hong pua kei a in ah ka kem a. Cook Topa in ah ama laibu pawl ama kepcing, hong na kepcingsak ahih manin ah Cook Topa tungah nakpi takin ah lungdam hi. Hong na kepcingsak lo hi leh en a mu bang nawn lo ding i hi a. Tua ciangin ah, tua American Baptist Headquarter a, amau archive ci-in ah van luite, lai luite kepna ah zong hihte pawl om lo ahi ve, na kem lo ahi ve. Tua amau kep pen missionary te i lai kikhakte le a thukimna uh resolution ahi zongin ah a tuamtuamte na kem in ah, tuate zong a lai kikhakte uh zong tampi tak a poimawh a, ka ummawhte le ka deihte uh pawl xerox copy ka bawl a. Tua Tuiphum pawlpi makaite Asia tua lai-a Asia gam secretary numei khat hi a, Finlay hi in ah, tua nu kiangah hong tungsak in ah, tua nu in ah lai pen na deih peuhpeuh, na deih zahzah xerox bawl in, ko mah mi sung ci ta ni maw, mi sungah zong pau tuamtuam a zang tampi om in ah, Sihzang om in, Saizang, Dim, ahih kei leh Teizang cih bang a tuamtuam kiom lai in, tuate lak panin ah kei bang zong a Teizang mi ka hi ve, Teizang pau ka hi ve, nidang in ah. A hiang tua biakna a kong kep ciangin ah pau i cih pen innsung pau om in ah, lai pau om in ah, hih i lai pau mah i zat pen hoih pen ding hi. Ei tua Tedim kampau zangte in ah, a Teizang mi hi ta leng, a Zo hi ta leng, a Sihzang hi ta leng, a Dim a Saizang hi ta leng, tua Tedim pau mah hih i lai pau pen, i Lai Siangtho le i labu pau pen mah, lai pau mah zang khin tek le hang i pau hong lian ding. Tua ciang ei zong kithutuakna om zaw ding, kipumkhatna om zaw ding. Tua ciang i minam zong hong lian thei zaw ding cih ngaihsutna nei ka hih ciangin ken ka Teizang pau pen zang nawn lo in, Tedim pau a zang a kinei ka hi. Tua hi, tua Teizang pau khempeuh bangin zong Tedim pau zang khin leh a ut ka hi ve kei mah. hoih a sa kai. Tua mah bang tua i pau neuhneuhte pawl hoih lo cihna hi tuan lo. Minam lian le minam pumkhat hih theih nadingin ah hih i laipau pen zang le laipau picing bekin ah laipau lo pen picing taktak lo lo. Bang hiam cih leh khuatuam khatah i pai ciang i pau hong kidangin, khuatuam dangah i pai ciang i khankhiat ciang i pau hong kidangin. Tun kei bang Teizang mi hi in ah, ahi hangah khuadangah Dimte laka ka beh omte pen tuamtuam bu ma ciang pen tua nong kipan hi a, lu ka beh tua mai in ah la bu dang a tuam om thei nai khong lo pen. Tua ciang i Lai Siangtho pen, tua i Lai Siangtho i neih Sia Kam Khua Thang thei ci ni in ah a min sian maw. Tua pen ah a min i termlawhte pawlkhat hong kibang. Pawlkhat in tu laitakin ah ei sungah term thum kizang ahi ve, nam thum. Khat pen pawlkhat in ah a lui ci ni maw, Kuk Topa zat Jesu Khazih pawlkhat in zang suak lai. King James bang dana, King James Version dana kingaihsun hi kilawm in ah, tua a kilen cinten om lai in. Tua ciang pawlkhat in ah India version a ci pawl om in ah, Sia Kam Khua Thang mah hi a le India version a ci pen Jesu Khrist kici in ah. Tua ciang a Kawlgam version pen Jesu Khrih hi in ah. Hih teng thum tu laitak a term kizang ahi ve maw ei sungah. Tua ta densate en le hang, Tongsan in bang zang, Zangkung Awging in bang zang. Tua dan tua hin, tua banga hih nam thum teng pen haksa sa i hih leh, gentehna in ah Jesu Khrih zong haksa, Jesu Khrist zong haksa sa i hih leh, Jesu Khazih mah zong zang leng, tu i labu sungah a kizangsa hi, i satsaksa hi. Jesu Khrist a kigelh hanga Jesu Khazih mah sa veve i cianga, tua lui mah zong zang mai leng bangci ding hiam cih kei bang ka ngaihsutna om kik tai. Tua hi in ah, hihte tua lai-ah i Lai Siangtho i labu ah pumkhat i suah theih nadingin, i kitutuah theih nadingin, a hih teng mahmah in zong i Zomite pen hong khen hi cih kei ka muh dan ahi, ka muh dan ahi. A biakna pawlpi pen thutuam hi ta le maw, i lai-ah kikhenna om mawk ahi. Tua ciangin ah hihte a kikum dingin ah tua net ah hong suahsak a sim om ni in ah, tua ka gelh mah bangin ah, hihte kikum dingin ah pawlpi makai a tuamtuam, pawlpi tuamtuam panin makai bangzah hiam samkhawm in ah, International Zomi Seminar ci ding maw, ahih kei leh Interdenominational Seminar ci ding maw cih khat, seminar khat kisam hen la hi leh, a mun pen Kawlgam ahi zong, India ahi zong, a lemtangna peuhpeuh ah seminar kisam hen la, ahi teng bek kikum liuleu le hang, thudang tampi kikum lo zaw in ah, tua panin ah thukimna khat a om thei a, i kitutuahna khat a om thei, i laibute tua tawh kituak in ah khet sawm le hang, labu zong a lui pen bang a deih zaw tam in ah, Sia Khen Za Sian bangin ah keng tawngtawng in ah, Champhai a kom lai pek a hong khen un, Lai Siangtho zong 77 hong khen un, labu zong a lui pen hong khen un ci-in hong nawtnawt in ah, a hiang ken dawng tam khol lo in ah, deng a ka cih bang a, a ZCLS te mah tawh i tonkhop kei leh,